non tong se kot pen ni tum la social media long ke wang nang kok a the le pu hen lo non dak hong kram not hong kram apies along bang ke nili tum APSLC hoi pen a president lo nili ke ase nili men la bang ke Gilson be la pen pu du thulang pu bang la ke APSLC claim rapet secretary lo alang li hen lo la pen aku du thulang halapu abang la bang ke ni litum PS long member lo la pen aku pu du thulang alang li sitame PS long APSLC PS long member lo ku bang ta asi nilitum non social media ke bang nangkok alam the bang lo pun lo ye nilitum kedam tang an sitame nilitum APSLC long si ke claim dun song si pang tang dun bom lo monstame APSLC long ke claim nilitum anna arji ki ding sitame thangnat awar saita nilitum kelong dun de son si nilitum se theglong bom lo lapen dak not hong kram area ke nilitum APSLC ke kang tang nai adim lo lapen non ke dam tang election hut sitame nilitum karting pen na joksi non ke dam tang election ta left right da pulling along sitame nilitum APSLC phansi pape hai ponder lo lasi haidet pu fit sitame nilitum han thangnat awar saita nilitum kelong chethek long le ma se nilitum bang ke isi ningduk ason si dunang koglo amase nilitum party hoi tum penching wai lo je non ke bang ji election bang ke itum non ikibom council CM Dr. Tuliram Ronghang alangli aphansi nilitum vote sitame nilitum alangli phansi pipon pu puson se nilitum PS president secretary la kadogowe members atum pe nilitum chingki si non ne phoi election na bang ke nilitum la CM long le cherap du nak po bang se nilitum chingwai la asi ngwe tong se kot ke bang nang ko palam the ke la pun lo la si non nilitum long secretary ta do asi alangli pen le ethe ni alam stame alangli pe ko papethan thuna to tum president ben Paul ki pi pot akiru pilo lalo panung we jo por nitum tong sekot social media atrudi pen nitum press meet ke bang nang ko mate ke do nang ko alam thege lalo nane jong tum president ta methan lo ke dam tang election apong election punon tum APSLC ke kang tang nai adim lo dak nitum not hong kram apia salong bangke dak opposition party kaprek do sita nilitum APSLC phan bangke nangon edet na paansi kang tang lo lapen nitum mathalo pan nitum kachapang tang dang det mate tum kabor idun tang det sitame tum phan APSLC Central Committee tum tani tum phan kachihumri mate ni tum phan nangkelang pon na puson ni tum chethek dam nong leda aso bena joksi ni tum president mate ni tum klem nam rapet ari sang ho tum beni tum chingki singwai chethan si noni phong ke bangji Assam labangso legislative assembly election na bangke itum kachinghon tum ACM lo Dr. Tuliram Ronghang alang li phan le tum cherap chetu dunang pupen sini tum bangso press meet sitame wanglo nasi nitum kedam tang labangso jek lo ho tarik nak kep ani nitum
BJP party along nitum Masdon lo nasi nitum kadowe chingki chingwai apensi labangso party long stamin nitum Masdon lo kupia thesi ke Masdon ma pulo tangte je PHLC party ke itum aphan nang kacari mate nang kelang pon thekji lapuson itum akache chardam avidyat penajoksi pini itum kachinghon CM Dr. Turiram Ronghang alang li ke Japon tim kar biang long tum ke Japon mesian pun itum thekdam long si alang litum long nitum abitung ben itum Masdun lohal bang suarni nasi pinungwe labangso social media through ben itum kachinghon CM Sarphan kachuning ri kelalo nilitum APS pen abangke nang li phansi nang cherap nang chitu dun po nitum ok aja kong doan pen nasi nang li sitame nilitum phan nang kelang nang ji bangke akenang so potsi claim ke dam laga do we long bangke nang li jakong nilitum phan nang chipi dun po pusi nilitum sitame ning thelo lapen dakin nilitum aprang PHLC dotik hud bangke nilitum kang tang na yadim lo posi no na bangke nilitum konat ma ke do konat ma nitum ke claim ke dam halalong bangsi ing tang pu pusi nilitum social media through di penang litum phan pachini la asi nilitum malong do ulang nitum member satum alang litum stamin nilitum phanang pulo nang litum kopima kamatha ke melong nilitum ang cerap ang chitu duni puson si nilitum apias member tum stami nilitum phan paansi mane aning na chithi nilitum apha asi penungwe labangso social media through di ben nitum nang litum phan kapachini mate labangso acha tailong ke bang nangkok mabang ke lalo ke damtang phong ni phong thom election PHLC phan nilitum pahay dun det stami nitum thangnat nilitum phan nang kelang pot banang kachuhumri nilitum phan che thekdam long le labang so ning kang samse pen si nilitum ke damtang tarik narkep February cheklo nitum BJP party long nitum Masdon lo asi la bangso putha ke kadowe tum stami hala bangso ke Masdon arni kadowe tum stami ang thekdon long lo asi panungwe la bangso press meet aputha ke lalo tum kachinghon CM Sarphan kachuning ri nangli nilitum phan nangli jakong stami nilitum phan ang chipi donon pan so se ke claim apang tangpon chu thekji phan nakadowe nilitum abitung pen nangli long sinitum kaki stami na ardra don thipu don sinilitum labangso social media hoipen nilitum nang chachak lo lase non kebangji labangso MLA election bangke nang lisi labangso rongkhang constituency long pen bangke highway pu pusonsi nilitum APS hoipen ke nitum ning theklong lo lalo nang litum phan kapachini mate kachuning ri bangke